amin sa bater iabot. Hintay amin sa rawen iabot. When hintay amin dayawen iabot tayo. Taisun salatan tayo. Bigyan na tayo hinayan ikan pa. Manang sarang ikan Jesus naariti kabiyak. Ineritay ngalikan pa. Pinatanok na Hosana, Binggan na tayo na Intayan ikan pa. Manang sarang ikan Jesus naariti kabiyak. Iniritay ngalikan ta ikinatanok na Hosana, hintay amin sa bater iabot. When hintay amin sa rawen iabot. When hintay amin dayawen iabot tayo. Taisun salatan tayo. Bigyan na tayo na hintayan ikan pa. Manang sarang ikan Jesus naariti kabiyak. Ineritay ngalikan pa. Ikinatanok na Hosana, Hosana. Rugyan tayo dati panagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Iraman tayo ti kararag tayo, ti special intention, ni Rupina Pasyon, ken ti pamilya na, kastamot ti panikarkararag, ti amin-amin minatayda, kastamot ti Arabe, ken Eliezer family, kagabsat at tangal daw rambakan tayo, ti piyesta ni Apo Jesus, ti Santo Niño, isuna nagdalyasat akas maysa nga ubing. Nagdalan iti kinaubing. Dawaten tayo, tasapay kuma, kadagiti aming nga tartarigagayan tayo, kadagiti ubing tayo, kadagiti anak tayo, maisurot kuma, iti dayta napakumbaba, nasayaat nga puso. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod, iti dayti na santuan a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, kat pagbabawian tayo ida. Iti napakumbaba anakem ko na tayo agkonpesarak. Iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso nga agpakpakaasi ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasid akuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon.
nakakati nakalmesan akem puspusuni Kristo Kristo patawanan basbas ulmi pinatakur kuramani ketalawen nakakati nakalmesan akem puspusuni Padagiti basma
iti Diyos Ama, Amen. Gloria iti Diyos iti karatwa. Gloria iti Diyos iti karatwa. Gloria iti Diyos iti Kumararag tayo. O Diyos, isamay mo kad kadakam tinapaypay so apanagraem ken ni Apo Jesus, uray agparang akas na kurapay amaladaga, ipaay mo kuma, amabigbig mi ti kaadda ni Kristo nga anak mo iti amin a tao, agpapanpay iti kababaan. Isuro na kam kadi, tapno maaddaan kam iti kananakem, akas iti maysa nga ubing. Iti kasta makapudno kam tumet, ti puso mi nga umannugot iti turay ni Kristo, ket maragpat minto dagiti gungguna nga inkarim kadagiti napakumbaba. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Daytoy may basa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Dagiti tattao anagna iti kasipngetan, nakita da ti lawag anagpaiduma ti ranyag. Nagnaedda iti daga dagiti aniniwan, ngem ita agranyag kadakwada ti lawag. Kasta unay tiragsakda o Apo, inyeg mo tiraguda. Gapo iti naramid mo, agragsakda, akas iti panagragsak, dagiti agan-ani, wenno agbingbingay iti sinamsamda. Winawayaam ida iti nakaadipenanda, inikat mo ti pangor, anang parigat kadakwada. Sika tinang parmek iti nasyon, anang idadanes, ken nang irurumen, kadagiti tattaom, akas iti panang parmek mo, iti armada ti Midian idi ununana. Mapuuran to iti amin na sapatos, ken dagiti daradara pagananay, dagiti soldado arimaut. Naipasngay kadatayo ti maysa nga ubing. Adda ubing a lalaki a naited kadatayo. Ket isunto ti mangituray kadatayo. Maawagan to iti masirib ang mamagbaga. Manakabalin a Diyos. Agnanayon nga Ama, ari ti kapya. Bumilig to a bumilig, tinaarian a panakabalin na. Adan tulat ta kapya ti pagarian na. Isunto ti sumukat ken ni Ari David nga agturay. Ibatay nanto ti turay na iti kinapudno ken kinalinteg manipod ita, ingganat inggana. Aramiden nga aramiden, amin daytoy, ti Apo a manakabalin amin. Ti sao ti Apo. Dagiti tattao iti amin na diso, nakita dati panangisalakan ti Diyos tayo. Kantaan nyo ti Apo ti baro a kanta, gapu kadagiti nakaskas daaw nga inaramid na. Nagunod na ti baligi, babaen ti bileg, ken tinasantuan a panakabalin na. Inwaragawag ti Apo ti panagbaligi na. Impakaam muna kadagiti pagilyan, ti panakabalin na amang isalakan. Tinungpal na ti Karina kadagiti Israelita. Nalagip na ti asina ken kinapudno na kadakwada.
Nakita dagiti tattao iti amin na disto, ti panagbaligi ti Diyos tayo. Idir iyo, na kayo amin adaga, ti panagdaydayaw yo iti apo. Itanok yo kadagiti kanta, kendir ti rag-o. Agar pa kayo ngagkanta amang idaydayaw iti apo. Agtukar kayo iti arpa. Umkis kayo iti rag-o iti sango ti apo nga ari. Adang gayan dagiti trompeta ken tangguyog. Iti may basa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Efeso. Agyaman tayo iti Diyos, ken Ama, ni Apo tayo ay Kristo. Iti panaypagmaymaysa tayo ken Kristo. Binindisyonan tayo ti amin ang espirituan, asagot nga dat sa dilangit. Sakbay ti panakaparswa ti lubong, pinili tayo ti Diyos ngagbalin nga kukwana. Babayan ken Kristo, tapno na santuan, ken awan pakababalawan tayo, iti sangwanan na. Gaputi ayat na, ingkedengen ti Diyos, ababayan ken Kristo, pagbalinin na tayong anak na, dayto iti pagayatan, ken panggep na. Dayawin tayo ti Diyos, gaputi nagloryaan a parabor na. Gaputi inted na kada tayo asagot, nga dati dongdongwen na nga anak. Gaputi daytoy, manipot idi nadamag ko ti pamati yu ken Apo Jesus, ken tayat yu kadagiti amin na tattao iti Diyos, jak nagsardeng agyaman ti Diyos, gapu kada kayo. Malagip kayo kadagiti kararag ko, ket idawdawat ko ti Diyos, ni Apo tayo Yesu Kristo, tinagloryaan nga Ama. Ngayon ted na kada kayo ti Espiritu, Ama magsirib ken mangiparangarang ti Diyos kada kayo. Tapno mamwan nyo ti Diyos, idawdawat ko maluktan ko dagiti panpanunot yu, tapno makita yu tilawag na, tapno mamwan yu tinamnama, anang iyeban na kada kayo. Iti kinabaknang, dagiti nakaskas daaw, abindisyon ngayon karina, kadagiti tattao na. Ti sao ti Apo. Sila ang panunod ni Ikatembe kami si sasagana kamalunge Itay amin ikana Alleluia, Alleluia Itay amin ikana Apo at dakuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Iti dayta akan ito immasideg dagiti adalan ken Jesus ket sinaludsod da, si asino ti kangrunaan iti pagarian ti langit. Nangayab ni Jesus iti ubing ket pinagtakder na iti sangwanan da, kinunana,
Laglagi penyo, adi kay tumakastrek iti pagarian ti langit, no di kay agbalbaliw, ken agbalin akas kadagiti ubing. Si asino man nga agpakumbaba, ken agbalin akas iti daytoy nga ubing, isu ti kang runaan iti pagarian ti langit. Ket ti si asino man nga umawat iti maysa kadagitoy kakastoy, nga ubing gapo kanyak, siyak ti awaten na. Kitain niyo, tadiyo laisen ti oray maysa kadagitoy nga ubing, ta ibagak kada kayo nga ijay langit, kan kanayo nakitkitain dagiti angheles da, ni amak nga adda sa dilangit. Kakabsat ti Ibanghelyo ti Apo. Good morning. Nay adu nga santo ninyo, ni adda to'y sango tayo tata, nagparada da pa'y tatay. O damat, uray nohan nga nagbado, nadda ubing nga sa salutin nyo, alaka santo ninyo, ibilang tayo latamutin nga kasla, maibilang nga ubing. Kitaan nyo dagita rupa ti ubing. Ningningan nyo nga nalaing dagita rupa, dagita ubing ka, awam pa'y la kuretret na, awam pa'y la nabalbaliwan ka dagita, day tanto lang ipon da ati agbaliw. Awang kuretret na dagita, awam pa'y utang da nya. Isuda da pa utang na, tano ay kanininong ti kwarta na, modto'y ta idulin ko kung naniinang na ngam, lakay kanton, di na mo ila mabaybayadanan. Kita nyo na kita rupa da awan ti ko, kita nyo na nag-inosente da kita rupa da ta apaya, awan pa'y ti inosente da kita, napakumbabada pa'y. Haan nga madlaw ti ubing no naba nang isunawon no haan, malaksid no isuro dyan naganak, nga tumangsit gaputan na ba nang ka, haan, ti ubing ka awang kanya na dayjay, tinapatag kanya na, ti adda ti ubing, haawan na nadalus, apaya nga nadalus ti ubing, haanda pa nga ammo ti agimula ti gura. Hello? Awampay ti gura iti puso dadayta. Diya amo na awan sapay mo ti marites nga ubing. Nataangan mo ti ammo nga marites. Iso nga no, oray no nagapata dua nga ubing, after how many minutes, agayim dan tumanen. Taan na amo gimula ti sakit tinakam. Kaya na nga sa awan dayta, napakumbaba ngamin ti ubing. Uray no, ikam, kas pangarihan ko madayta apuyo, kas pangarigan dayta anak yo, wano apuyo. Uray padayawan da, uray mga baka damdama, agmulmulagat ngam, awam pay lati pride nga sumsumrek iti puso da kita. Hanga kaslakan niya tayo nga, masapul nga, palakpakan da kami, Father. Kawun man, palakpakan kayo. After dayta nga palakpak, ayan mo ay. Datayo ngamin, nakitaan nyo datay nga tattao, no, ibasar tayo, tibiyag tayo, iti may nga ubing, apaya nga, nagmaya dato imbaga ni Apo Jesus. Si asino, iti kangrunaan, iti pagarian ti langit. Saludsud na ni. Si asino, ti kangrunaan, iti pagarian ti langit. Haam mga daytay nagmaymayor, haam mga daytay naggobernador, haam mga da Poncio Pilato, haam mga daytay imbaga na nga papading agserserbi iji simbaan nga mangpupo orte insenso. Tinayaban ni Apo Jesus ka, haam mga daytay mangitantanok wano nakapaaramid tinapintas nga simbaan. Wano nang idunar ti maysa nga simbaan. At nagmayat na timbaga na, anya tinaramid na, nangala ti ubing kunana ni. No haang kayo nga agbalbaliw akas maysa nga ubing. Haang kayo makastrek iti pagarian ti langit. Anya nga rod isong anya dagiti qualities ti ubing nga mabalin tayo ngamin nga suruten umuna ti ubing dependent. Awan bibibiyang na no nanginaw no nalaka no kayat nati agpagatang latan iso nga dagitay nanang no itugot da di anak da iyayan ti tiyendaan no makalabas dati ay ayam aputen da di matana tapnohan na makita da gayay ayam ta uri nagado ay ayam na bastag pagat awan latan ammo na nga dananang kintatang nga mang provide. Handa pa yung magamin nga awam mo't sweldo da awam mo't ti parakan niya da ngam no kunana no kukwak
Agkulkula idagtod jaya, ninanang ng tumatirong. So, ipapulis ka, aging ka nakabubutag ng tupulisan. Nahangagtal na ipulong ka kini Apo Padi, kabubutag ng tupadin. Ngay, awan ti, dependent ngamin ti ubing, awan ti kukuan na, awan ti maikarit na, iso nga agtaltalik, kadaya ko mati, daya ko mati attitude nga da kanya tayo, inyaman ti sanikwam, anyaman ti position mo, anyaman ti katataom, agtaltalik kalat na ko maiti grasya ni Apo Diyos. Nga adda Diyos nga mang banbantay, adda Diyos nga ama tayo, adda Diyos nga mang provide para kanya tayo. Ti pagkamalyan tayo nga tao, isugor nga agbaling ka nga imot. Tas ipagarup mon ka awan grasya ni Apo Diyos si kanti agurnong, nagrigrigatak datoy, wen nagrigrigatam ngum adalat ta grasya ni Apo Diyos. Isugunod at duma ka agbalin tayon nga naagum, napaidam taapaya awan talek tayo ti grasya ni Apo Diyos antayon nga dependent nga minti ko na tayon kukwa tayon maikadwa anya na ito anya na ganan kapapatgan nga akam ti ubing kunana na ito'y napakumbaba awan pala pagtangtangsit na kita nga ubing awan pa ilaang isong oray niya tititsura da kita inyo nanyo nga rubuatan ida di na pa'y agsagaysay tanda nga amo awang garod basta naragsak dan, dalaki makankin ay ayam uston. Datayo ka, awanan hindi sumirsirib tayon, lumalaing tayon. Ay, apo na sirsirib tayon, ni Apo Diyos, ang balbaliwan tayo, agraman rupa tayon. Hantay mapmapnakan, itibiyag tayon, tumangsit tayon, kaya kon. Ay, itiramat 2 grados nga kurimatmat mon. Nagsayaat ko na dangarudang ka pipiapay ang tunukuan ano sa apa mo ipapaparot takiday mo daytay niya daytay panait nga pandabin-nabin natin nga pagparot takiday mo inton awang kiday mo nagngatonton kun dangarudan nga pipiapay nga awan takiday mo ngam jenangato ti kiday mo taapaya balbaliwan tayo maten ti lubong tayo agramang katatao tayo adda pay dagiti tattao mapandag pa injeksyonan handan kayat ti matay ipaot dan ti biagdat apaya tumangtangsit nga minti tao. Kitaan niyo yung mapaspasamak ti lubong. Gubgubat apaya umag-agom nga minti puso ti tao. Ngam no addala ang puso ti kasmaysa nga ubing nga napakumbaba awang kumaamin dagita. Nadalakit puso kuma ti tao nga kasmaysa nga ubing nga napakumbaba awang kumatiriri, awang kumati agagom, awang kumati agtangsit. Awang kumati, imagine nyo nga, pangrugyan ti apa. Isungar nga kunak, dahita pamilya tayo, dagitoy nga ubing nga dagtoy sa lutyo, ken dagtoy sango tayo tatta, ti training ground da dagita nga agbalin nga nasaya at nga tao, di unag ti balay. Datayo ti akin responsibilidad nga dagitoy nga ubing, agbalinda nga nasantuan, agbalinda nga nasayaat. Kunada ka, anya na ganan. Suwar dyan, saan ka kunada nga, ti paggapuan ti dakis nga tao, di unag ti balay. Ti paggapuan ti nasayaat nga tao, di unag ti balay. Adino nagtriningan na, di unag ti balay. No, sinurusuruan day ta nga ubing, nga agbalin nga imot, agbalin nga agkamkam, hangkan to nga agpabasol, no isudan to nga agkakasinsin, agkakapidwa, agdardarumdan to, parukod na nga parukod tadaga, ialis na tamuhon, ayaban na yimay sa sino bumaba nang, diya agrok-rukod. Taapaya, agkakabagyan, adda masursuruan nga, agbalin nga agom. Naggapuan na dagitoy, diya unag tibalay. Isugarod ganit nga ubing, dagitoy nga ubing nga adda kanyayo, itrain tayo anya dijay. Uwan mabalin tayo nga itrain isuda nga agbaling nga successful, ngam ti success, haan lang nga di kaado ti income. Ti success nga kung kuna tayo, nukas ano kaado ti maserbiam, gapo ti nasaya at nga pusom. Haan nga ti successful ka, haan nga gapo tayo, kangatot position mo. Ti success ti panagbiag tayo kasano ti kasano kaado ti maserserbiam iti nasaya at apuso. Nakabubuteng ti lubong tatta. Tatapyas ni Santo Niño. Unya naggapuan na daytoy. Amo tayo mat iso ti nang serrek ti pamati tayo diti Pilipinas.
Ni Magellan, iyawat na kini Queen Juana. Aging gana tata, ijay Cebu, po, ribo-ribo nga tao ti mang ramrambak. Aging gana tata, iso, ita Cebu, nakadado pa padi da. Apaya, dayan na pigsa da ita debosyon da ito, may nga pakakitaan nga nakaad-ado ti padid ta. Kanya da ito'y, aging gana nga naiwaras, aging gana kanya tayo. Dahito nga ladawan ni Santo Niño, laglagipon tayo ni Apo Isos, naglasat akas may nga ubing. Kay ore ubing idi isuna ke Diyos lataad, dapel la Jesikog ni Maria ake Diyosen, aging gana nga dimmakkel. Kaya dahito nga panagdalyasat na, iso nga rod nga surutin tayo, dagiti galad nga adda kengkuana. Ni Apo Isos, imay akas nanumo. Haan nga nata, haan nga kasmay nga nya nabungga nga nya naganan pasikat. Kana ka diya mo no daduma ka diya mo no maayatanak wenno maragsakan wenno makonsensya ak no agayab kay no daduma ta apaya apa umay kanto apaya umay kanto di balay adahan dami. Talaga na saya at atakaan manen wan apaya anya dayjay agmakabulan nga mintay apo first month na pailaan ka adda kang adda tarpolinan ad apo kadi pa no binulanan aging gan aglakalakay din na ibusan mayamet haang ko nga kontraan ngam na ti ayaban nyo laeng ka ni apo padi kin dagitay medyo na nga to dagay agdildilpat mga kaaruba da piman di da pay napadasan tinagcake. Di mga kabailan nga awisen, as ano nga rod ko mga adda kinapakumbaba di jay. So di ko nakadete gatang yung tarpulin, iwaras yung lang nga ipakanon no agsubsobraan kayo. Lamaya met, ngam, di ubing. Iso nga rod di jay kinapakumbaba na di ubing, datayo nga nataengan, ti makinigen, tinakem ti ubing. Ngada na sa narana akta hospital, ubingan, walon sa, titawon na. Nakadextrose ijayan, apaya, kidney failure. Apaya, agan ano, umininom ti soft drinks, mga titcherya, kunak one father. Kapay nga nyo dilawan, napapilit mat father. Sika ati ulaw nga lulang na, apay nga itulok mo. Ure agapa kayo hamo nga itulok Gadda ulam tabiyag ta ubingan, ubingan pa ilaang. Di mo ipainitan. Masulit ka nga agaw-awer ka, cellphone mo ilatan, di pa'y makakita ti initan. Di pa'y makapapangan tinasaya atin. Kas anuwar nga ibaga tayo nga, dagito nga ubing ka, ti kinapakumbabada ka, itre-train tayo, ida nga agbalin nga nasaya at nga tao. Haan lang ti salunat, ti ubing, alwadan nyo. Haan lang ti salunat, uray ti galad. Di galad dagiti ubing. Alwadan nyo mo, dagitay buy-buyaan da, di mat? Hello? Kitaan nyo na kita buybuyaan na kita ubing yun niya. Nulablaban, gubgubat, rumor na ta ubing. Lumaban, gumubat, isugarod ti taray di panunot na. Alwadan nyo na kita, training ground nga rin di pamilya tayo. Nugubgubat, ti buybuyaan na, apa-apa. Kapilitan, di maini, agtartari di system na, mangabak. Agpabasol kanto na niya, kasanuwar nga itarin mo agbaling nga nasayaat. Ulitak, tapno na nalawlawag. Namayat nga itarin tayo ida nga agbasa, agtrabaho, agbalin nga nasayat nga tao, ngam ti kang runaan nga itarin tayo kadakwada, di galad nga agbalin nga napakumbaba. Di katatao nga agbalin nga napakumbaba. Nagrigat nga panunutan. Adda dagitay anak, reality da itoy. Adda dagitay daduma nga naganak, adda dati abroad, nagaddayo, handa madinaan DJ anak da. Uray da kayo nga nag-busy ti trabaho na, sino mga awer ni lolo wenno ni lola. Inton agkita kayo ta anak mo, ma-realize mo, nagaddayon ton DJ nayo, nangangaton ton ngem sika. Nariga munton nga maisuro. Sinot akin basol, wen ko na tayo situation gapota, sitwasyon gapota, kasapulan tayo mga panawan ida, ngamno daduma, narigrigat a panunutan, maited mo amin nga kayat na, maipawit mo amin nga kayat na, maiprovide mo amin nga kayat na, ngam DJ katatao nga kapatgan, DJ galad nga rumbang nga maimula, iso tinaawan. Iso di kong kunak datayo nga naganak,
Anhan kay to nga agpabasol, no di ubing, adda sa bali nga aramid na, no, uray man no successful, no probleman tumo latigimong, uray ko na tayo nga nabalay gi kada nasirib, no probleman tumo latigimong, naggapwan na day nga ubing, ija unag ti balay. Isu ko kang runan nga isuro kada ito nga ubing, nasaya at launay, anya daytoy tigalad nga adda ken ni Apo Jesus, napakumbaba, agtalag iti Diyos, mangnamnama iti Diyos, amuna nga ayatan ti kabsat na, tano bagbagi na ti serserbian na, datayo magamin no daduma tinang sursuro kadakwada nga agbalin nga imot, no daduma ka datay mo tinang sursuro kadakwada nga agbalin nga managimbubukod selfish, no bagbagi na ti serserbian na, dakkel nga kamali dayta. Alatatapyasta ni Apo Santo ninyo, datayo met, nga nataengan, hanlang para kadagiti ubing, anyamot ti napintas nga pampanunutan tayo, nagdalyasat tayo amin nga ubing, nagdalyasat tayo amin ti kinaubing, no adda kamalina, dijay, wano adda kurang na, dijay nagdalyasatam nga kasmaysa nga ubing, mabalin mo abalbaliwan, nga agbalin nga nadalos iti kinaubing mo. No nasaya at di fondasyon mo akas may nga ubing, agyamang ka kini Apo Diyos. Ngam no napadasam ti rigat ka, di rigat ka, iso nang iturongking ka nga agbalin nga nanakam. Nasaya a pagyamanam dayjay. Ngam no dagiti dakes nga padas ka, hantay nga nalabsan, iso ti mang riribok ti biyag tayo, mangidurduron ka na tayo, ay masapol nga iso dayjay. Sao ni Apo Jesus, ti si asino man, nga haan nga agbalbaliw akas may nga ubing, narigat nga makastrag iti pagarian ti langit. Haan ang agubing-ubing. Haan nga detay anya naganan kaslamo detay agin ubing bakbaketanen ka pabebe paylaeng. Haan ang kasay mo detay di normal ang kinapakumbaba, natural nga kinasayaat nga awang kinatangsit na tadi jagar ti dawat ni Apo Jesus. Tano agpapabebe anya naganan. Are ammo tay lang arudan ka agin sa saludsod nga paubing. Haan ang kasay. Kadidya kinaubing tayo no daduma, iso ti pagpabasulan tayo, uray ti lubong ti psychology. Ado dagitay epekto na aging gana tatalaklakayan bakbakatan tayon, dayjay padas tayo, idi ubing tayo, iso pay laeng ti bagbagkaten tayo. Nga mabalin tayo abalbaliwan, mabalin tayo apakawanen, mabalin tayo nga pasantuan dayta nga nagkamali nga kinaubing. Wen kakabsat ni Apo Jesus, nagdalyasat akas may nga ubing, datayo nga agraem, datayo nga agdaydayaw, datayo amamatpati keng kuana, isurot tayo, daytoy galad tayo. Ulitek, responsibilidad tayo, dagitoy nga ubing tayo. Datayo ti akin igen, no nya ti masakbayan dagitoy nga ubing. Katikang runaan ko ma, iunay-unay tayo launay, tinaunag nga pamati, galad kinapakumbaba, napudno nga panagserbi iti kabsat, agayat nga awan ti idumduma na. Honos, no may santo ka dagito nga nakabadod ti nga ubing, agbalinto nga padi, diya kumatitarigagay tayo. Mabalim mga ibagang agbalinto nga mayor, gobernador, presidente, ngam no da kami may mayat ko man no may sawo no dua kadakwada ka no nagpadi da, na may mayat nga tanga training diya pamilya. No, para kini Apo Diyos ti beruken tayo, haan nga para jibukbukod ken pakaiday-dayawan da. Paduyak-yak tayo ti pamati, mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo an Jesucristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos ang nagtao diti Diyos, silaw ang nagtao diti silaw, napaypay so a Diyos ang nagtao diti napaypay so a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmatlaeng iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapos sa dilangit, kat nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao. Kastamet anailan sa iti krus, gapo kada tayo, idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti maikatlo nga aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat, imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti ama,
umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, kat ti pagarian na dinto agpatingga, mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, isu agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propeta. Mamati akmet ti iglesia may maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyakyak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kakabsat insuro ni Apo Jesus kada tayo, at ikang runaan ti pagarian ti langit, isu tinapakumbaba akas maysa nga ubing, iti daytoy solemnidad ti Santo Niño, intay agdawat ti ama tayo, sa dilangit kadagiti kasapulan ti gimong ken simbaan tayo, kas maysa nga ubing, nga agtalek kadagiti nagannak ken kuana, kuna tayo nga rod, apo denggem ti gimong dagiti tattaom. Ikararagan tayo dagiti managdebosyon kini Apo Santo Niño, tapno umadadda ti panakaam mo ken panagayatda kini Apo Jesus, ket dumakdakkel dayta a panagayat babaen ti panangiburay da iti isumet la nga ayat iti padada a tao. Kumararag tayo iti Apo. Ikararagan tayo dagiti mangisursuro tamay dati na ananay nga anos ken kired para iti panagisagana dati masakbayan dagiti ubing. Kumararag tayo iti Apo. Ikararagan tayo dagiti tattao at tumultulong ti panakaaywan ti aglawlaw tayo, tasalakniban da kuma asya ayat dagiti pinaraswa ti Diyos, tapno naranyag ti masakbayan dagiti ubing. Kumararag tayo iti Apo. Ikararagan tayo dagiti ubing nga da diferensya na, tapno ayaten ken ipategi da dagiti naganak kadakwada. Kumararag tayo iti Apo. Ikararagan tayo dagiti agugura nga gasawa, tamaurnos da kuma dagiti problema da, para ti pagsayaatan ti pamilyada, kumararag tayo iti Apo. Ikararagan tayo dagiti amin nga ubing indi sa nga lubungan, tapno iti Diyos ipaay na iti agtultuloy a panalaknib na kadakwada, ket imayad dayuda iti anyaman akita ti peggad. Kumararag tayo iti Apo. Ikararagan tayo dagiti ubing a biktima iti kinaranggas ken inhustisya, tapno babaen ti tulong ken asi ti Dios, marukat da manipod ti pamarparigat ken sakit a sagsagabaen da. Kumararag tayo iti Apo. Agulimet tayo, entay met dawaten, dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Entay mati karkararagan, dagiti kakabsat tayo, adi mawat titulong tayo, may karkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo denggem tigimong dagiti tattaom. O Diyos nga amami, pinagbalin na kami nga anak mo, babaen ti tattao ti anak mo, ni Apo mi a Heso Kristo. Pagbalinan na kami akas may nga ubing, iti panagtalek mi, ken panagayat mi ken ka nga amami, patgam dagiti dawdawat mi nga anak mo. Amen. Pinatumigan ko sagsabak ni anak mo.
supapak mi tinaduma daytoy tinapay pasatwem ko ba ken daytoy arang daytoy daton ni ken ka ken sapay na ko ba kamay karina iti padaya akang supapak mi tinaduma ama idaton ni ken ka nagragsak mi nga anak mo Pagyaman ni ken ka managparabor nga ama awatem asatwem idaya daytoy tinapay asatwem ken daytoy arang daytoy daton ni ken ka ket sapay na kamay karina iti padaya akang supapak mi tinaduma mo ama daytoy tinapay pasatwem ken daytoy arang daytoy daton ni ken ka ket sapay lang kamay karina iti padaya akang supapak mi tinaduma mo ama tinapay pasatwem ken daytoy arang daytoy daton ni ken ka Ket sapay la kumakamay karina iti padaya apang supapak ni kinadungom o ama kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios ama aman nakabalin amin. O Diyos nga ama mi itinaragsak a puso ken nabiyag a pammati rambakan mi ita ti misteryo ti panagbiag ni Apo Jesus akas ubing babaan dagitoy adaton ipaay mo kadi ta makapudno kami iti panagdaydayaw mi iti anak mo iso nga agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana ti Apo adda kuma kada kayo itagaayo dagita puspusoyo agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. Pudno unay amay kari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Diyos. Gapo ken Kristo nga apo mi ta iso babaentin na ipapatay ken panagungar inaramid na ti pasamak a nakakaskas daaw ada kami nga adda idi iti ikot ti basol ken iti sangol ni patay inkabil na kami iti saad a nagloryaan kaysot gapunan a managanan kami a napili a kapututan kinapadi a naarian nasyon a nasantuan ken ili a tinagikwam ket kalpasan di panangayab mo kada kami manipod iti kasipngetan iyallatiw na kami iti lawag mo a nakakaskas daaw tapno iti amin adisso ibunan nagmi dagiti inararamid mo ana indaklan anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ken kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket konami
Santo, Santo, Iapo a Diyos, dagiti amin napasal. Ilangit ken dagat, napno dayti pagkay daydayawa. Hosana iti karatwa, madaydaya, iyo may kinagagandihamo. Hosana iti karatwa. Pudno unay apo abiig ka akinasanto, ket si katigubwayan ti amin akinasanto, dawatin mingarod ti paaymo ta espiritu mamangpasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem ket ti paaymo ida kada kami, abagi gandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alaen nyo, ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, isa maiyawat to, ama ipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami. Et iti daytoy makalis uminom kami. Iparangarang di papatay mo Apo agintay di iyay mo. Itingarod pa na ilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo titinapay ti biag ken di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka dawatin mi apo tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysan na kam kumati Espiritu Santo laglagi pam kada apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na ana Diosan laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi ni David William nga Arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanamat ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan da ken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon na biag. Ket makiranod kam to ken enggasatan Birhen Maria ngay nati Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda an nakapudno an nagserbi kan kaditoy daga magikadua kam to kadmet kadakwada nga mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo.
Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, irok na imikan ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon ko malaeng, ngay ti basol, mailisi kami, ti amin ariribok, may kanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasatan namnamaen mi, kan iti yaay na Yesu Kristo, anang isalakan kada kami. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak ti tadko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbaba ken napnuan ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin, kapya kada amin. Diyos ang magitan, kadagiti basbasol kita.
Adtoy ni Apo Jesus ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may gakanyak ngem ti may salahe nga sa mapaimbag tontoy kararo. Siksik ka, Apo, ibilag mi, nakaawan, nakapsot mi, panakawakawan, naturangan mi, di panagbiag mi, biyaya ti Diyos, intay rambakan, grasya na asago, pagraramanan, naisot ti biyak, amin nagkabuan, ikat kenamaan, Diyos magkamangan, anyaman abana, hintay birugan, anyaman harika, hintay marbeken, agpaiso, di gusto laen, kilit kenam nama, ito aglemen, biyaya ti Diyos, hintay rambakan, grasya na asago, pagraramanan, suti biyak, amin nagkabuan, ikat kenam ay, Diyos magkamangan, inay ayat mo, Apo, lagi tinapanglaw, nakakaasi, lagi di mawag, kasken ka o ako, nalinen ako, biyayat mo, may mainam, ayat ti Diyos, hintay rambakan, grasya na asago, pagraramanan, naisot ti biyak, amin nagkabuan, ikat kenam ay, Diyos magkamangan, imay ka o Apo, kat nagrikat ka, magpaay ti amin, amin na parswan, panakaanipen, amin na waya, waya,
kumararag tayo. Apo kalpasan ti pan nakataroon mi itinasanton ayo Eukaristya, ipaay mo kadi, tababayan ti panulong ti anak mo nga impas ngay ni Berhen Maria, kan kanayon laeng at ipagayatam ti berberoken mi, ket iti panagado dagiti tawen mi umadado kumamet, ti kinamanakem, ken grasya kada kami, iti kasta maawatan mi, ket aramiden mi dagiti banbanag a makaayayo ken ka, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Kalpasan ti nasantuan a misa maaramid ti programa dagitoy anak tayo, kas panangrambak tayo iti daytoy piyesta ni Apo Santo Niño. Padayawan da kayo, magyamang kami ti umayo, da kayo nga naggaputi na duma-duma nga luglugar nga umay makikaykay sa kada kami iti daytoy na santuan a misa. Ti Apo adda kuma kada kayo. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaega pamindisyon. Ti man nakabalin a Dios ipaay na kumaasi aasi kada kayo ti pamindisyon na ken ti sirib apakaisalakanan yo. Adalan na kay kumadi agresat kadagiti pannursuro ti pammati ket pagtalin na iden na kayo iti panagaramid yo iti naimbag. Iturong na kay kumaamapan ken kuana metlaeng ket ipatuldo na kada kayo ti dalan ti kapya ken ayat. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasin ti nasantuan a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Yaman tayo ti Diyos.